Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Элькунысь сӧсыр адямиос кырӟаны, эктыны но киуж пӧрмытыны быгатонлыкъёссэс возьматӥзы, вожвылъяськизы. Ньылетӥ арзэ сӧсыръёслэн калык куспо нуналзы улсын Якшур-Бӧдья черкогуртысь культурая юртын ёрос куспо фестиваль радъяське. Нырысетӥ ужрадэ куать ёросъёс пыриськизы вал. Таяз радэ шаерысьтымы 16 ёросъёсысь инвалидъёс люкаськизы. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Шаркан ёросысь Роза Бессонова фестивале куинетӥзэ вуиз. 2014-тӥ арын вашкала дэралэсь пӧрмытэм мунёосыз вылӥ дунъямын вал. Таяз адӟытонын шпагатлэсь керттэм Выль ар геройёсын паймытыны малпаз. Мунёос сюлмылы пересьмыны уг сёто, шуэ нылкышно. Мынам семьясы, пиналъёсы шуо: тон, мама, пичи пинал кадь, пинал дыръяд-а, мар-а, пе, мунёен ӧд шуды, сыӵе пе со мунёосын яратӥськод, лэсьтӥськод, вераськиськод, пе, усё ке, ой, нылы, нылы, пе, усид ук, шуисько. Ужрадлэн нырысетӥ этапез сӧсыръёслэн киужъёсынызы герӟаськемын. Фестивалез радъясьёслэн верамзыя, сӧсыръёслэн киужъёссы арысь аре пӧртэм но узыргес луо. Кылсярысь, туэ выльёсыз пӧлын батик, мозаика амалъёсын быдэсъямъёсыз, лулчеберетъя туспуктэмъёс. Радъясьёс пусъё: та аспӧртэм адямиослэн туж паймымон пуш дуннезы, но ӵемысь сое нокин уг шӧды. Соос нокытчы но трос уг потало. Соослэн туж потэ возьматэмзы асьсэды, калыклэсь учкемзы потэ, кин кызьы быгатэ, ма карыны быгатэ. Мон малы ке шуоно, ведь соос сыӵе ик, соослэн калыкен тоже асьсэ возьматэмзы потэ. Соос элексэс ке но шуоно, соос туж творческой адямиос. И туж талантливой адямиос соос пӧлын вань. Инвалидъёслэн фестивалязы туэ шаерысьтымы 16 ёросъёсысь 100 пала сӧсыръёс люкаськизы. Киужъёсын сяна, люкаськемъёс ньыль номинация вожвылъяськизы на. Кырӟазы, кинолы сӥзем арез йылпумъяса, кинолентаосысь люкетъёссэ мадизы. Атайлэн кылъёсыз кылемын сюлэмам, музъемлэн шокамез пыремын лул пушкам, шаерлэн чеберез пуксемын син азям. Кизнер черкогуртысь Любовь Покушева кылбур лыдӟиз. Со ёросазы сӧсыръёслэн огазеяськонэнызы кивалтэ. Али солэн бурд улаз сюрслэсь трос адямиос. Туннэ кивалтӥсез сюлмаськытэ одӥгез: ёросазы «Доступная среда» программалэн ляб пыӵамез. Медицинамы лэчкемын уллань. Со сӧсыръёслы, сыӵе ляб адямиослы некытчы даже мыныны, со очередьёсын но сылыны туж секыт соослы. Если больницае мыноно ке, со нуналскын уд ортчы, а гуртъёсысь потэм адямиос, соослы хоть кытчы кариськы. Нош таӵе ужрад-фестивальёс вань урод малпанъёсты огдырлы ке но ӵушыло кадь. Люкаськемъёс ог-огенызы верасько, быгатонлыкъёссэс учко но асэсто. Туннэ шаермы данъяськыны быгатэ аслаз паралимпиецъёсыныз. Нош таӵе фестивальёс шараяло на лулчеберет удысъя быгатӥсь адямиосты но. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын пӧртэм мугъёсъя курадӟонэ вуэм адямиослы юрттонъя «Тёплый кров» нимо центр усьтӥськиз. Отын усьтӥськоз. Отын улон интытэк кылемъёслы ыштэм документъёссэс выльысен басьтыны, уж шедьтыны юрттозы. Чакламъёсъя, таӵе мерлыко ӵектос шаерамы адями кулон учыръёсты кулэстыны, карысь чылкытлыкез ӝутыны, секыт югдуре вуэм адямиосты улонэ берыктыны луонлыкъёс сётоз. Кылтодосъя докторлы, профессорлы, удмурт кыллэн диалектология атласэзлэн авторезлы, Россиысь география обществолэн, Европысь лингвистикая атлас кылдытонъя Россия комиссилэн, наукая журналистъёслэн редколлегиоссылэн ёзчиезлы Риф Насибуллинлы 80 арес. Тодосчиез котырес лыдпусэныз ӟечкылазы Удмурт кун университетын. Ӟечкыланъёс, шуныт кылъёс ужрадын трос чузъяськизы. Россиысь наукаосъя академиысь, пӧртэм вылӥ дышетсконниосысь телеграммаос вуэмын. Тодосчиез сӥлы карыны вуылӥзы элькун министерствоосысь кивалтӥсьёс но. Риф Насибуллинлэн наука удысын ужъёсыз но вормонъёсыз пусйымонэсь. Со бадӟым уж лэсьтӥз шаермылэн палэнысьтыз удмурт вераськетъёсты, ӟуч кылысь асэстэмъёсты эскерон ласянь. Мукетыз бадӟым ужез со лингвистика, Европая лингвистика ласянь лэсьтон карта. Кытчы со пыриськиз кунгож сьӧр тодосчиосын, со сётӥз кужым, со картаос потӥзы Голландиын но, олокытын но, и собере сыӵегес ӧръя уж кутскиз асьме удмурт диалектъёслэсь картазэс лэсьтон. Нимысьтыз географиез уже кутыса атлас лэсьтон. Глазов ёросысь Кочыш гуртын Сепычкар нимо музей ужа. Ортчем даурлэн 30-тӥ аръёсаз татысь азьмынӥсь колхозэн Валерий Корепанов кивалтӥз. Музеез кылдытонлы солэн ужез, тыршемез инъет сётӥз. Гуртлэн азинскемез, отын кутӥськись сям-йылолъёс, колхозлэн кылдэмез, калыклэн улэм-вылэмез сярысь гожъямъёсыз бадӟым папкаын утиськиллям. Колхоз кивалтӥсьлэсь ужзэ школаысь дышетӥсьёс азьланьтӥзы. Корепановлэн гожъямъёсыз быдэс борддорын интыямын. Отын пӧртэм документъёс, туспуктэмъёс. Нош Быдӟым оже бырем улосчиоссэс утчаны экспедицие соослэн чыжы-выжыоссы но дышетскисьёс потазы. Соослы луыса музеязы войналы сӥзем люкетэз зэмос снарядъёсын но Смоленск музъем вылысь сюен узырмиз. Нылпи садысь но школаысь пиналъёс пӧртэм ужрадъёс татын ортчытъяло. Гуртоос асьсэос ик тодмотэм вашкала арбериосты вайо. Кылсярысь, тани та арберилэсь кытын кутӥськемзэ нокин рос-прос вераны уг тоды. Охотник милям татчы лыктылӥз, пӧйшурась-а сое, кызьы со, каль ӧвӧл ни со. Со вераз вал, скобель для обезжиривания шкур животных шуыса. Но тӥни милем кажется, что тӥни татань прямо кесялоз кадь кӧйзэ обезжиривать, кӧйзэ калтыны шкураысь. Ижкар туризмъя выль маршрутэ пыриз. «Великий Волжский путь» нимо ӵектосэ огазеямын Россиысь 13 каръёс. Отысь ыстэм муртъёс выль бренд кылдытон сярысь огкыл гожтӥзы Санкт-Петербургын ортчем лулчеберетъя витетӥ калыккуспо форумын. «Великий Волжский путь» маршрут кылдытон сярысь ар кутсконын вераськон мытӥзы ни. Туристъёс Нижний Новгородысь, Кировысь, Казаньысь, Йошкар-Олаысь, Саратовысь, Пермысь, Ижкарысь, Самарысь, Пензысь, Ульяновскысь но Саранскысь, озьы ик Чебоксарысь архитектурая тужгес тунсыко синпелетъёс доры вуылозы. Мынон-ветлон куинь-ньыль нунал кыстӥськоз. Маршрут ужаны кутскоз вуоно арын гужем. Сое усьтонэ Австриысь ужбергатон но ивормылбытон удысъёсын тыршисьёс пыриськозы шуыса чаклало. Удмуртиын нырысетӥез Выль ар кыз тылъёссэ ӝуатӥз. Кыкетӥ арзэ ини Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын Тол Бабаез нырысетӥ толсуре пумитало. Куреггуртэ Выль ар праздник мылкыд пыӵатыны, табанен кунояськыны вуылӥз Юргис Алексеев. Приветь, гажано эшъёс! Выль арен, выль шудбурен! Куреггуртэ Тол Бабай вуиз яркыт тылъёсын чебермам машинаен. Солэсь лыктэмзэ тужгес но витизы нылпиос. Угось Тол Бабай вуэмен тросэз малпанъёссы быдэсмозы. Кема возьмады, кема витиды, кылбуръёс дышетӥды, кырӟанъёс дышетӥды. Нош кыӵе Выль ар выжыкыл геройёстэк? Кытын праздник, отын соос. Обыдаос сьӧд ужъёссэс лэсьто ини. Витьлы дышетсконо вал, одӥг кыкумай, одӥг кыкумай. Витьлы но басьтод, одӥг умой-а, кыкез но умой-а. Одӥг кык, одӥг кык кулэ басьяны. Пумиськон бере праздник азьланьтӥськиз пичи кыз дорын Выль ар кырӟанъёсын. Нош бадӟымез кыз Куреггурт шорын интыяськемын. Выль арлы кыкетӥ арзэ ини лыстэн пужымез чеберъяло. Тылъёслэн ӝуатскемзы арлы быдэ радъяськылӥсь конкурслы кутскон сётэ. Куреггуртын улӥсьёс коркаоссэс, капка азьёссэс чеберъялозы. Со малпамын озьы, чтобы пиналъёс азьлапал дышетсконзэс но умойгес мед маре карозы шуыса, собере соос Тол Бабаез туж возьмало, кузьымзэ возьмало, конфет сётэмзэ возьмало. Кылбуръёссэс умой дышето, дышетскыны умой куско. А нош кыӵе шумпото Тол Бабай лыктэ шуыса. Праздник радын урамын сылӥсь гурын ӝуась пу тачыртыны ӧдъяз. Тол Бабаен ӵош вань мылкыд карисьёс пӧсь табанен кунояськыны быгатӥзы. Со гурмес коть Москвае но. Сыӵе ми данъяськиськом. Каждой громбыдтонэ ветлӥськом, перепеч пыжиськом. Кин гинэ концертэн лыктэ, ваньмыз, ваньзэ сюдэммы потэ. Куреггуртъёсмы ваньмыз ик сиизы дыр ини. Тол Бабай Куреггуртэ огдырлы гинэ вуылэ, толэзь ортчыса со Лымынылэн ӵош кузьымъёсын вуоз ини. Туж бадӟым тау, гажано эшъёс! Умой пумитамдылы. Мыным мукет азе мыноно, бигер починкаос чортӥзы. Выль ар уе нош вуо, шумпотыса. Ӟеч кыле! Огсыр улондэ бугыртэмед потэ ке, лэсьты праздник. Калыклы паймымон, нылпиослы шумпотымон. Куреггуртъёс сое быгато, огкылысь кариськыса ужало но собере ӵошен шулдыръясько. Удмуртиысь нырысетӥез Выль ар кыз дорысь Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.